President ong·e sakantikon rimchaksona gita kusi ong·bea. Da·o an·ching joljol ia chang 28gipa Diocesan Youth Convention-ko oprakaniko dakanggen. Skanggipa an·ching a·bachengna, ia na·simangni booklet-rango jak 5-ko nibo, uno inauguration-ni program donga. Re·babo Gisik Rongtalbegipa, chingni gisikrangko teng·suatna. Bilakatbo bebe ra·ako. Chingni namrorona krengako. Uni gimin ua atchignigipa bi·sako rongtalgipa Isolni Depante ine minggen. Uandake nang·ni ma·drang Elizabethba buchumao oko keaha. Ua banji nakao man·ahaoba uni oko keani da·o jadok ong·aha. Maina Isolni dakna amgija mamingba gri. Mariam aganaha, Iakai Gitelni nokkol me·chik, nang·ni agana gitan angna ong·china. Uni ka·sara Most Reverend Thomas, Bishop of Bongaigaon, Most Reverend Andrew, Bishop Chairman, Parish Priest Pajimbat K. Marak, Parish Priest-rang, Father-rang, Sister-rang, Brother-rang, GSU-ni President aro Secretary, pagiparangni dilgiparang, ma·giparangni dilgiparang, ka·sara chadamberang aro ripengskarang, pilakna skang Jisuna rasong. Jisuna rasong. Ia bilsio Panamao January 22 tarikoni 27 tarikona World Youth Day ong·enga. Iano chanchibewalna gita an·chingni ka·sabegipa Pope Francis pangchakaniko donaha. "I am the hand of the Lord, be it unto me according to your word." A·chikkuchi peskaode, nang·ni agana gitan angna ong·china. Iako pangchakani dake donaha. Indaken re·baenggipa an·chingni ja·mano ia World Youth Day ong·enggen. Apsankon an·chingba ia chang 28gipa chadamberangni tom·bimonganio apsan pangchakaniko ra·aha. An·ching nikna gita man·gen, an·chingni mikkango donga, logo donga. Ia logo Gisik Rongtalgipani teng·sudapaniko nikna gita man·a, Maria uko ra·chakenga. Uni ja·mano jakba donga, ja·aba donga. An·ching sakantian jak ja·aba donga. Maria Isolni kattako ra·chakaha, aro uko dakna gita uaba uko ra·chakaha, aro iako bia chu·sokataha. Apsan daken ia convention-onaba na·simangba okamako man·enba sakantian re·batokaha, uni gimin ia chang 28gipa tom·bimonganiona na·simang sakantion anga kusi ong·e rimchaksoa. Ia convention an·ching sakantinan namgipa ong·china aro bite gnanggipa ong·china angni namnikani sikani ong·a. Sakantinan Jisuna rasong, mitela. Thomas Puloppil, Bishop of Bongaigaon, to hoist the flag. Hai, jakparangko dokatna. Jangbate. Joljol an·ching an·chingni TDCYM-ni hymn-ko ring·anggen. No. Thank you, Bishop, for doing the honor. You may come back to your place. An·chingan bil aro katchani, an·ching chadambe, hai re·na jakgipe, donchimongna da·alo, apsan gisikko, bil kusiro nama mesongako. Ong·jachina, an·ching chingni changchia, sakgipinko ga·dape chuani. Jakritinge bakrime rikani, ong·chongkuanchi didigrikani. An·chingan bil aro katchaani, an·ching chadambe, hai re·na jakripe dongchimongna da·alo, Apsan Gisiko bil kusiro nama miksongako. Hai dakpako lokatna. Uni ja·mano joljol Tura Diocese-ni Bishop Right Reverend Andrew R. Marak so·angskagen. Bishop Andrew-ni ja·mano Selsella Parish-ni Parish Priest, Father Jimbat, mombatiko so·anggen. Father Jimbatni ja·mano Diocesan Youth Secretary Father Lindo mombatiko so·anggen. Father Lindoni ja·mano NERIC-ni Directress Sister Bernadette mombatiko so·angskagen. Hai, dakparangko dokatna. Da·o joljol Bishop Andrew R. Marak an·chingni pandalko. Nang·ni pagipani nokko uamangna tarisogipa biapona uamangko rimchaksobo, jeo na·a jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Most Reverend Thomas Puloppillil, Bishop of Bongaigaon, Most Reverend Andrew R. Marak, Bishop of Tura, an·chingni Bishop, Reverend Fathers, Sisters, Brothers, other dignitaries, delegates, dingtang dingtang parish-rangoni re·bagipa chadamberang, ka·sara ma·a-parang aro sokbagipa pilak angni chadambe ripengskarang. Na·simang sakantini kusi ong·begipa, ka·srokbegipa, katchabegipa mikkangko nike, da·asalo anga an·tangba namen kusi ong·e, parish gimikni palo sakantiko ia chingni parish Saint Joseph Church Selselaona kusi ong·bee rimchaksoa. Dingtangmancha ia somoio sokbagipa sakantikon Gitel Jisuni bimungo ia soba gimiko patianiko man·e Isolni kattako ra·chake janggi tangna man·a gita anga na·simang sakantiko kusi ong·bee rimchaksoa. It is a real joy today to welcome you all for the 28th Diocesan Youth Convention for the first time here in our parish, Saint Joseph Church, Selsella.